အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်တရားတော်။ Parittaṃ yamānandassa nisinnaṭṭhānado vanaṃ, udakampī vināseti sabbameva parissayaṃ. Thotināgava uṭṭhānaṃ yañca sārīdi saṅgane, therassa saṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappayāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sesassa pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena sesena sotthi te hotu, sotthī gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Etena saccavajjena ဤသို့နှုတ်စံဖော်ထုတ်ပြန်၍ ဟောမှန်သော ဝစီပဏာမ သစ္စာစကားကို ရွတ်ဆိုရလေသောကြောင့် pāṇino မြတ်လှဆောင်သော သတ္တဝါပေါင်းတို့သည် sukhitā ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ လိုအပ်စွာဖြင့် ချမ်းသာကြွယ်ဝပြီး ပြည့်စုံကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nibbhayā ca ဘေးရန်ခပ်သိမ်းတို့မှလည်း ကင်းငြိမ်းကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nirogā ca ဆင်းရဲခပ်သိမ်းတို့မှလည်း ကင်းငြိမ်းကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nissokā ca မစိုးမရိမ်တကိုယ်ရှင်၍ စိုးရိမ်မနှောင့်ကြောင့်ကြ ပူဆွေးငိုကြွေးခြင်းမှလည်း ကင်းဝေးကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Hontu ယခုရွတ်ဆိုရသော သစ္စာစကားနှင့် ပို့လိုအပ်တဲ့ မေတ္တာဓာတ်အရှိန်အဝါကြောင့် အချိန်မကြာ ကိုယ်စီကိုယ်ငါ ချမ်းသာတွေ ပြီးပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ဘိုးဇင်ကသုတ် ပရိတ်တရားတော်။ Saṃsāre santarantānaṃ sabbadukkhāvināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bhojetvā ye cime sattā tibhavamuttakuttamam, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo sati saṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taṃyeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhāṃ tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi medinā, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Etena saccavajjena ဤသို့နှုတ်စံဖော်ထုတ်ပြန်၍ ဟုတ်မှန်သော ဝစီပဏာမ သစ္စာစကားကို ရွတ်ဆိုရလေသောကြောင့် etena saccavajjena ဤသို့နှုတ်စံဖော်ထုတ်ပြန်၍ ဟုတ်မှန်သော ဤဘိုးဇင်ကသုတ်တော်ကို ရွတ်ဆိုရလေသောကြောင့် pāṇino မြတ်လှဆောင်သော သတ္တဝါပေါင်းတို့သည် sukhitā ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ လိုအပ်စွာဖြင့် ချမ်းသာကြွယ်ဝပြီး ပြည့်စုံကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nibbhayā ca ဘေးရန်ခပ်သိမ်းတို့မှလည်း ကင်းငြိမ်းကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nirogā ca ဆင်းရဲခပ်သိမ်းတို့မှလည်း ကင်းငြိမ်းကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nissokā ca မစိုးမရိမ်တကိုယ်ရှင်၍ စိုးရိမ်မနှောင့်ကြောင့်ကြ ပူဆွေးငို ကျွေးခြင်းမှလည်း ကင်းဝေးကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Hontu ယခုရွတ်ဆိုသော သစ္စာစကားနှင့် ပို့လိုအပ်တဲ့ မေတ္တာအရှိန်အဝါတို့ကြောင့် အချိန်မကြာ ကိုယ်စီကိုယ်ငါ ချမ်းသာမှုတွေ ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ပုဗ္ဗာဏသုတ် ပရိတ်တရားတော်။ Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi, sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu, sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho, hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā, patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle, sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu, jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke, sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ, aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ, supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca, suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ, vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ, paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna, labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā, viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha, saha sabbehi ñātibhi. Pubbāṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Etena saccavajjena ဤသို့နှုတ်စံဖော်ထုတ်ပြန်၍၊ ဟုတ်မှန်သော ဝစီပနာမ ဤပုဗ္ဗာဏသုတ်တော်ကို ရွတ်ဆိုရလေသောကြောင့်၊ pāṇino မြတ်လသောင်သောင် သတ္တဝါပေါင်းတို့သည်၊ sukhitā ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ လိုအိတ်ဇာဖြင့် ချမ်းသာကြွယ်ဝပြည့်ပြည့်စုံကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nibbhayā ca ဘေးရန်ခပ်သိမ်းတို့မှလည်း ကင်းငြိမ်းကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ နိရုက္ခစ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းတို့မှလည်း ကင်းငြိမ်းကြကုန်သည် ဟွန်တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ နိသောကစ မစိုးမရိမ်တကိုယ်ရှိန်၍ စိုးရိမ်မနှောင့် ကြောင့်ကြပူဆွေး ငိုကြွေးခြင်းမှလည်း ကင်းဝေးကြကုန်သည် ဟွန်တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ဟွန်တု ယခုရွတ်ဆိုသော သစ္စာစကားနှင့် ပုပ်လိုအပ်တဲ့ မေတ္တာဓာတ်အရှိန်အဝါတို့ကြောင့် အချိန်မကြာ ကိုယ်စီကိုယ်ငါချမ်းသာတွေ ပြည့်ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။